Khatna ah pianthak khit, gupna ngah khit ciang i taksa ut bangbangin i gamta thei ding hiam? Nihna ah makai khat in kimawlna game sport te uk a hoih mah diam? Thumna ah kimawl ciang sum kitah pen khangnote a zat, khangnote zat ding hoih na sa hiam? Lina ah mi pawlkhatte'n Pasian in kei hong aituam it deuh a cih pen Pasian in itna kibang a hong it hi lo maw? Mi khempeuh ci e, tua dan. Pasian a itna a kibangin mi khempeuh hong it hi lo maw a ci dan hi zaw maw? A yang hi la, Pasian in itna a kibanga hong it hi lo maw mi khempeuh ci-in ah, sun an ne ken a cih tawh kibang hi. A khiatna kei zong khatvei innkuanpih nun lai khakin sun an ne ken hong ci e maw? Hawma lah bangmah om lo, a bang hehna ah zingsang tuak, a thawh tuak lo maw le ci ei lah om khawm lo. Aman a cihna ah sun an ne ken a ci dan ahi ve, ken sun an ne a ci dan ahi maw? A yanga ka sim cianga sun an ne ken hong ci e maw? A nam nih a pai e. A kihehsuah tawh kibang e maw, sun an tang ding kha thungen la hi sam lo cih dan khat in. Sun an ne ken hong cih teh a bang ei ta maw ci tawmvei sung ngaih ngaih a om phot. An nek loh hoih hiam maw cih khat in. Sun an ne ken a cih dan ahi zong tua dan hi ei. Tua ahih manin tuni-in ah a masa in ah, khatna, pianthak khit, gupna ngah khit ciangin i taksa ut bangin i gamta thei ding hiam cih, eite tangin ah ko sia teng zong na kiseh un ah tuni-in ah zawhtan hih dingin zawh kei leh maikal ah zong, ken bel Lai Siangtho khat ka sim a, sermon khat ka hih teh definition cin Mangten, Kawlten sianpiah chiat ci ven. I tel nadinga hilhcianna, gentehna hong zang ka hih cianga sermon khat a Lai Siangtho khat nangawn nai khatkhat kong zat pen tua hi, i tel mahmah ding. Tua ahih cianga kei bang tuni a kizawh kei maikal ah zong hilh to nuam lai maw? Tua ahih cianga a definition tawh i pai kei leh, sim ziau tawh kitel lo thei ahih teh cia kei bang hun la thei mahmah ing a, hunpi hi leh Bible study hi leh tom zat thei loh pen a definition tawh i tel dang deih ka hih ciang, i tel dang kideih ahih cianga tua hanga tom thei lo hi cih tua zong gen nuam ing ei. Tua ahih manin tun question khatna dawng ding na Sia Thang khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, a man hoih sak tan dawng hen aw le, lungdam ei. Topa'n pha piaksak hen. Dotna, pianthak khit, gupna ngah khit ciang i taksa ut bangbangin i gamta thei ding hiam? Dotna hi. Dawnna lut pah ni. Roma lian 12 a neu 2. Hih dawnna Lai Siangtho mun nih kong la a, a puahkikna tam lo lo in ah a Lai Siangtho dawnsak sawm ahih manin ah a Lai Siangtho kong sim ning. Roma lian 12 a neu 2. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Tangbulah leitung mihingte gamtat bangin gamta kei un. I dotna pen pianthak khit, gupna ngah khit ciang i taksa ut bangbangin i gamta thei ding hiam cih dotna ahih manin ah, phi masa ah, a dawnna a phi masa ah leitung mihingte gamtat bangin gamta kei un ci hi. Ciangin ah hih takah gup ngah khit kihel ahih manin ah, Hebru a lian 10 a neu 26. 27. Tua tawh dawng kik ni. Hebru Lai Siangtho a lian 10, a neu 26, 27. A lian 10, 26, 27. Thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai leh i mawhna a kimaisak nadingin biakpiakna dang om nawn lo hi. 27 ah, a kihtakhuai thukhenna le Pasian thu a nial mite a kangtum ding meikuangpi bek om lai hi. Kitel mate. Mihing kam panin ah hong puah leng, hong bolh sawmin ah hong nin kik thei zaw ahih manin ah, zahtak bangtakin ah dotnate Lai Siangtho tungtawnin ah dawnna tua khatna maw, khatna pen a pia ihi hi. Topa'n telsiamna thuthuk lungvakna a thakin ah hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Ciangin ah dente siate in ah amah hong zun dingin ah, tua dotna khatna hi-in ah lina zong hong dawng ning ei, lina hi-ah hong suang nai kei kha tam maw? Lina pen mi pawlkhatte in Pasian in kei hong aituam it deuh a cih pen Pasian in itna kibanga hong it hi lo maw? Mi khempeuh kei hong aituam it a cih pen Pasian in itna kibanga mi khempeuh hong it hi lo ahi hiam cih pen dotna hi. Dawnna, Paikhiatna lian 33 a neu 19. Paikhiatna Lai Siangtho a lian 33 a neu 19. Amah in keima hoihna khempeuh na mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah keima min Topa cihna ka pulak ding hi. Ka diknopna mite tungah ka dik ding a, ka hehpih nop mite ka hehpih ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mi khempeuh a kibangin hong it mah hi. Ahi hang, hih pen Moses in ah Topa Jesu a hopihna kammal hi-in ah, bang hiam cih leh, Paikhiatna 33:17 a tungah sim leng, Topa in Moses kiangah, nangmah a gensa hih thu mahmah keimah in ka hih ding hi. Bang hang hiam cih leh keima muhna ah nang in maipha na ngah zo hi. Halleluiah. A kibangin hong gum in ah, a kibangin hong it mah hi. Ahi hangin ah, a thusim a gen na deuh ding siampi, Mizote'n vohbik ci-in ah, a teelte sung pan a tangten deuh pen om lai hi ci-in ah i gen nuam. Tua pen dawnna ah hong aituam it a cih pen a om thei mah hiam? Mi khempeuh a kibang hong it hi ci ei ve, dotna maw? Ahi hangin ah, den a i simna ah, amah in keima hoihna khempeuh na mai-ah ka paisak ding a, hih a dawn ma-in ah Moses in bang gen lai hiam cih leh, 18 sim leng, Paikhiatna 33:18. Moses in kong thum hi, na vangliatna kei hong lak in ci. Kong thum hi Topa aw, na vangliatna kei hong lak in a cih ciangin ah Topa in hih kammal tawh dawng hi. Amah in keima hoihna khempeuh na mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah keima min Topa cihna ka pulak ding hi. Ka diknopna mite tungah ka dik ding a, ka hehpih nop mite ka hehpih ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua mah a kibangin hong it mah hi. Tua pen kikankuat lo ahi hang, a it vevete sungah a makai lubawk deuh ding a vohbik, Pathian hriakthih, Pasian sathau nilh a tuam om deuh hi cih pen Lai Siangtho tungtawn i dawn theih hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Tel hia. Na le la, ci zel lo dia, Kawlpau. Sang dan hi na tentan pen, dot theih maw i tel kei le zong dot theih lai hi. cih tua na na king lai uh. Nihna le thumna Sia Khup Jesu min tawh khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Lungdam ei le. Dotna hi a mai-ah PowerPoint a om in cin. Makai khat in kimawlna games and sport te a uk a hoih mah diam? Makai khat mi picing khat in ah kimawlna a tawm pen khat bek a siam ding thupi hi. A vekin a siam kei zong music khat bek a siam ding hoih hi. Hoih. Na khat peuhpeuh sangin ah games khawng a uk, i uk zawk leh hoih lo hi. Kimawl sungin ah games khawng en en i hih leh hoih lo hi. Number khatna Pasian koih dingin a yang makai khat in ah kimawlna tuamtuam tawh Pasian min a thansak theih ding ministry, games and sport ministry zong om thei hi. Tua man makai khat in ah ama uk bekna tawh mi makaih thei lo a, a mite, ama nuai a mite i ukna tungtawn a Pasian minthanna a kilang ding nam ahih leh zong games and sport tungtawn ministry om thei hi cih tua a khatna. Kei dotna sung panna a khatna. A nihna, mipi dotna sung pan thumna. Kimawl ciangin sum kitah pen khangnote zat dingin hoih na sa hiam? Paunak Lai Siangtho a lian 23 a neu 4, Timote masa lian 6 kua 11te i sim tak ciangin ah, sum deih luatna ah na puk lohna dingin ah kikem in, cih kimu hi, summarizes na ka lak hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh ah ei pumpi kikem thei lo liang in ah sum deih luatna ah i om a leh tua pen Pasian in deih het lo in ah piangthak ta kei leng zong mihing khat a dingin ah hoih het lo hi. Ahi zongin ah investment, betting and gambling cih nam thum tomcilh khin a gen nuam ing. Investment a kicih tak ciangin ah na khat peuhpeuh i nuntakna a phattuamna ding, sum le pai i neihna ding zong hi thei, innkuan a ding, pawlpi a ding nangawn a investment om hi. Pawlpi in zong business kinei thei, ei bangin nei lo in ah, i 501(c)(3) ah business limlim kihel lo hi. A yang pawlpi i headquarter te mahmah printing press nei in ah pawlpi in ah income ding investment tampi tak amau nei thei hi. Investment cih tak ciangin ah gentehna in i siate sung pan, upate sung pan zong life insurance a la hon khat om hi hang, mipi in zong hon khat om ding hi hang. Investment nam khat hi. Gentehna in kum 20 a dingin ah life insurance na lak a leh kum 20 sungah sih ngap cihna hi. Hih kum 20 sung ka sih zenzen leh a dam lai ka innkuanpihte in a mawkna in ah om lohna ding ci-in ah, ei a ding kikhualna hi lo in ah a nungta laite kikhualna hi in ah investment nam khat hi. Betting nam khat hi. Betting cih tak ciangin ah kitah nam hi in ah, a yang in ah long term om in short term om hi. Investment khempeuh sia lo hi. Investment khempeuh hoih kim lo hi. Betting khempeuh hoih kim lo a zong sia kim lo hi. A yang a sia mahmah pen gambling hoih lo hi. Lawngkasa a kici. Betting le lawngkasa, betting le gambling kibang lo hi. Gambling sungah betting om hi, investment sungah betting om hi. Betting pen sia pah lo in zong hoih pah lo hi. Tua teng a kitelna dingin ah egoism cih tawh gen ning, khangnote tel thei zawk deuh dingin ah. Ego a khiatna pen bang hiam cih leh ei pau in ah huaihamna, hi kisakna, ei le ei hi kisakna, midang khatpeuh ei upna tawh thukhenna, na khat peuhpeuh ei hoihsakna bek bulphuhna pen ego, ism a cih tak ciangin ah tua bang mite cihna hi pah hi. Tua ahih manin ah nang le nang ki-uk theih lo na hih leh gambling hoih lo, betting hoih lo, investment nang a ding khat zong hoih lo hi. An nek nangawn zong ego mite a ding hoih lo hi. Kimawl ding hi in ah, volleyball kimawl ding, bawlung kimawl ding, chinlung kimawl thei khat peuh kimawl ding. Na kimawlna ah nang lel dingin, ahih kei leh nang zo ding na lawmte na muh bangin picing ta na muh theihna ahih kei leh nang ego ni, ego na lungsim sungah ego hi na, selfish hi na, a khauh mahmah cihna hi. Tua ahih manin ah nang le nang ki-uk thei, nang le nang discipline nei khin na hih masiah na khat peuhpeuh uk lua kei lecin hoih penpen cih tua hong gen nuam ing. A tawpna ah, aw, 58 hi ziau mah tawh. Tua ciang gen ngei le lungdam. Kitel mah tawh. Kitel i sa ia le. Leitungah a sia a i zatte, a hoih a, a hoih nangawn a sia a zang leng a sia hi a, a hoih mah in zang leng a hoih hi mai hi. I phone pen a hoih in a zangte a dia man nei mahmah in ah, a hoih lo a zangte a dia man nei lo ve. Ai, i phone kibang e. In hih kia bel khatvei mah nau innkuanpihte in a hoih khat, amau a camera thum om hi in, cable nih om hong pia in maw. Hong deidan hi kei ei. Hong leisak hi lo in hong piak hi ei. Ken khat zong om lo nangawn kia lungkim mahmah e maw. Ke a kimualpho hi lo maw. Na heh khat uh innkuanpihte. Nong le song piak uh a gengen. Camera a thum om a nih om zongin ah hih sunga i et dan a hoih i zat le maw, hih in man nei e. A yang hih sunga camera 10 bang kigual diat diat duat dingin a hoih loin i zat leh a phone bangzah a hoih phial zongin hih phone hoih lo ahi ve. Ei zatna tawh kisai e. Tua hi ciang na khempeuh a kilawm a kituak a i zat theih pen Pasian deih hi ei. Leitung khantohna zui in ah ei zuan a zang nuam lo dingin, phone khawng deih lo dingin, media khawng deih lo dingin, mic khawng deih lo ding. Moses in mi teng 20,000 numei naupa vek a kigawm teng 20 pha leh ki-um maw ahi ve. A makaihna ah tua lai loudspeaker zang lo in Pasian in ama aw loudspeaker zatsak in, tun loudspeaker om ta in pawina khawngah leitung vai lua ci kha leng ei a diang vaisah mahmah ding. Tua hi cianga leitung khanzi a na khempeuh Pasian langpanna hi lo khempeuh i zat theih leh pilna i zong siamna i zong in ah, siamna i cih khawng zong maw a thupi mahmah hi. Sanggampa Suan Lian Mang, Pa Dal Lian, Mualpite hi in ah, kei Tonzang kam lai-a ka pai hi in ah, a Suan Lam Mang mah tawh, a nu pen Nu Vung hi in ah, a minpi mangngilh in ah, secretary a sep laite pawlpi sungah ka an nekneknate hi in ah, amau bel tua lai neu peuhmah lai-in bawlung siamna Topan hong piaksak in, gambuk ah minthan cianga i pawlpi minthang hi. Amen. I pawlpi a minsia na, minsia lo, i siamnate maw, Pasian langpanna zang lo bek dia, Pasian hong piak khesiamna, khutsiamna, pilna, hatna i cihte hoihtakah i zat leh Pasian a minthang hi. Tua ahih manin ah khangnote in pilna le siamnate hanciam ding hanga, ahi zongin ah Pasian masasak ding hi hang. Tua hi peuh leh a siamna mi khempeuh tungah kimawk piak lo maw? Pasian in mi khempeuh la siamsak lo. Nungin ken gen maw, la siamte a lei uh pek lian deuh, ha tang 70 nei deuh cih bang om tuan lo, ei amah zah, ei a zah mah e. Ei amah zah sia ki pau tuamtuam bawl bawl veu cia. Ei a zah mah a nei e. Tua ciang khesi bawlung suite zong en leu cin maw, a khe pek uh lian zaw tuan lo maw? Mah khe mal nga mah, khe me mal nga mah nei e. A iang Pasian in a piak hi mawk ai ve. Gift ci diam aw, talent hi zaw in cin. Tua hi cianga tunin i pawlpi sungah i siamnate pen deh taka hanciam dingin Pasian mangngilhsak lo ding. Gentehna-in guitar bang siam mahmah, khut siam mah, mi khempeuh guitar. Tun naupiang bang khut siam, a khut in zil ken sa peuhmah e. Ni niai mai mah na sem mahmah. A bass ahi cianga nopsa mahmah hi ei man. A dangte nuamsa maw? A dangte bel zong hong phat nai kha ngai khawte no. Hi na mah ka gen hin. Tua hi cianga tua dana siamna i neih pen Pasian a i zatteh man nei. A iang nidanga guitar siamte a sam sausak pahpah in tua pen hoih nawn lo e maw? Ei Pentecostal ten music i siam le i sam met veve ding. Amen. Aina, sam sau hanga guitar a kisiam hi lo. Guitar siam hanga sam sau tawh kilawm hi lo ve. Min a khel lo nuamna hin a tua dana i zat nak le na khempeuh Topan a hoih ang piak siamna hi cih. Kei a bel sau diat duat zel inah dawng sau mahmah inah gen manin zong ki-um keng inah iang. A tawpna hi inah dena Sia Thang in zong gen khin inah mi pawlkhat ten Pasian in kei hong it, hong aituam it deuh a cih hi. Ha aituam it deuh cih. Pasian inah leitung mi khempeuh agape itna tawh hong it ci. Itna pen Mangte na love, a veka love ci inah ei mi inah it le ngai ci-in kikhen in. Greek te inah nam li a khen e. Tua lakah agape a kici pen Pasian bekin nei. A dangte bel lawmta, sanggam unau ki-itna, lawmta ki-itna, itna, kingaihna ci ni maw? Nupa kingaihna cihte a kikhen ahi ve. Tua hi ciangah hih lai-ah itna a gen pen kei ummawhna thu um mite itna a hong dong ahi tam, tua hi kei leh a leitung mi itna a dong ahi tam thei lo. Ahi zong kei sansakna ah itna ci photphot ahi ciangin ah Pasian in leitung mi khempeuh agape itna tawh hong it hi cih tuni-in ah a gen nuam hi hang ei. Bang hanga tua zah hong it hiam cih leh mel hoih man hi lo, mel siat man hi lo, gamtat siat man hi lo, gamtat hoih man hi lo, pil man hi lo, hai man hi lo. A pil mahmah khat le a hai mahmah khat Pasian a itna kibang. A zawng mahmah khat le a hau mahmah khat Pasian in a itna kibang. Thu a um mahmah khat le a um vet lo khat a itna kibang. Kibang lian ei. Tua ahih ciangin hih itna bel kei khen tampi in khen ing nah. Esau ka mudah a, Jakob ka it hi, a cihte tawh kibang lo. Israelte teeltuam hi inah, tu laitak Israelte gumtuam a gup kibang lo. A it a cih hih agape itna pen a dot ahih leh maw hih question ah. Tua ahih ciangin thu um mi i hih mana hong angvanna, hong khualna cihte a tuam. A ianga minute khat om inah, thukhun thak lam kong lak zawh hi Lai Siangtho. Johan lian 3 a neu 16, mi khempeuh lei, Pasian a tapa khat bek piak dong mi khempeuh a it hi, tua a itna kibang. Johan laikhak masa 4 le 16na, Pasian in a itna Pasian hi maw? Itna in Pasian hi lo, Pasian pen itna hi ci. Job 36 ni 28 ah, mi khempeuh a dingin a itna kibang ahih manin guah zusak kim hi. Mei panin guah zusak hi cih khawng Job in ah mipilte, tua mipilte hih man na at khin e maw, leitung pian ta. Job 30:23 ah mi khempeuh a dingin deidan nei loin ama vaihawmna itna khut sungah sihna bawl hi ci mawk e. Late 145 kuanah mi khempeuh tungah Pasian hoihna le hehpihna kicinga a itna kibang hi ci. Mate lian 5 neu 45 ah mi khempeuh tungah a kibangin migilo mi, ken mi khempeuh ka ciang a Lai Siangtho mi khempeuh kici lo maw, midik mihoihte tungah a kibangin Pasian in ni tangsakin guah zusak hi ci. A itna maw. Tua hi cianga Pasian in hih lai-a agape itna pen kuamah tungah deidan nei lo a hong it hi. Tua pen ahih leh khat ci ni. A zom teng mailam a ci lo dia. Rom a lian 9 neu 13na leuleu ciang Jakob ka it a Esau ka mudah hi ci leuleu. Cihte zong kikumto lai ni na hiang tuni tua zah ci mai lo dia. Worship diten hong mit sinsin ta ve. Worship te khut beng a ta muak ziahziah dih ni. Na se luai, halleluiah. Nuam luai ei na. Nai zong cing pahpah se le.